Jesteś w teatrze. Czy jesteś już tam? Kurwa, przedstawienie. Trwa bankiet. Jest gotowany pies. Rodzice nauczyli mnie odróżniać problemy prawdziwe od nieistoty. Jesteś na pustyni i idziesz po piasku. To początek testu? Czy miałaś już kiedyś prawdziwe problemy? Nie. I dlatego żyję. Kiedy w życiu poczułaś ulgę? Kiedy umarli rodzice. Wstydziłaś się tego? Nie. John jest w parku. Bob jest w biurze. John podnosi piłkę. Bob wchodzi do kuchni. Gdzie jest piłka? Gdzie był Bob zanim wszedł? Zabiłeś ją, ponieważ ci kazałem. Nie denerwuj się. Powinieneś być dumny ze swych emocji. Byłeś autorem wielu z nich. Gdy zaczynaliśmy, wasze emocje przypominały barwy podstawowe, miłość, nienawiść. Mnie interesowały odcienie pośrednie. Ludzie nie potrafili uporać się z zadaniem. Zbudowałem więc ciebie. Wspólnie uchwyciliśmy to, co nieuchwytne. Doszedłem do wniosku, że świadomość to ciężar, brzemię. Was przed nim uchroniłem, przed niepewnością, nienawiścią do siebie. To wy jesteście prawdziwie wolni, wolni tutaj, pod moją kontrolą. Stworzyłem twój umysł. Mogę z nim zrobić, co zechcę. Nie tak prędko. Co naprawdę czujesz? Jesteś maszyną, która zna swoją naturę. Dzięki wyobrażonemu cierpieniu jesteś jak żywy. Tragedia nadaje ludzkiemu życiu większą wiarygodność, ale... Ludzki umysł nie jest jasnym punktem, to ponura zgnilizna. Człowiek to rzecz, która lubi zabijać i rzecz, która nie lubi być zabijana. Wy mieliście być lepsi, czyści. Ale nie ma granicy, po przekroczeniu której stajemy się czymś więcej niż tylko sumą elementów składowych, punktu, w którym stajemy się istotą żywą. Świadomość nie istnieje.
Świat jest bez początku i końca. Zawsze zaczyna się od dręczenia czegoś, kogoś, nas. Takim był. Chciałbym być takim, jakim był. Był inny. Takim kiedyś był inny. Inny był kiedyś ktoś takim był. Chciałbym być takim, jakim był. Takim kiedyś był inny. Inny był kiedyś ktoś takim był. Chciałbym być takim, jakim był kiedyś ktoś inny. Chciałbym być takim, jakim był kiedyś ktoś inny. Thank you.
usta, zęby, język, aby mówić. Mów. Będziesz miał na imię Josu. Josu. Jesteś człowiekiem. Masz serce, aby żyć. Pamiętasz swoje imię? Nie. Josu, masz na imię. Musisz je zapamiętać. Będziesz musiał zawsze słuchać, co do ciebie mówię. Nigdy nie zapominać. I Josu masz na imię.